Ya bukan. Pimpinan berarti. Pimpinan. Hah? Rebo yang tersebut serpong tumpah darahnya. Mengingat punya pekerjaan rasa tanggung jawab sebelum berangkat kir badan selaku. Yang khusus datang. Bagaimana, Bang, perjalanan kita? Oh, sudah sampai. Iya. Betul. Gua pengen tahu nih punya badan gede. Kacau. Mardani, kawan gua, sama siapa lu datang? Aku bercandain aja. Sendiri. Yang lain kemana? Masih di belakang. Duduk, duduk.